l'océan. Braque des abîmes bleus de buis, et toi, lumière, entre les bras de qui tressaillent les chaumières, habite sur les mondes éblouis sans berger. Église de verdure et de roses, verger, gonflé de fraises d'or, de menthe et de pommes, qui mûrissait la force et la douceur des hommes, et baigné d'azur frais leur mortelle beauté. Vigne fière des fruits que vos bras ont portés, par le soleil, ainsi que des mers ravies, plaines qui me chantaient le poème de vie. Coteau d'où coule un flot de candides souleurs, qui nourrissait la brise avec le pain des fleurs, et qui, voulant votre âme à quelque Éden pareil, la parfumée pour moi de pampres et d'abeilles, et bercé un printemps de nid à vos rameaux. Mystérieux torrent qui connaissez les mots, dont sur vos bords d'exil palpite l'âme humaine, source ensoleillée qu'au pied des fleurs promène l'auguste main d'un Dieu caché dans les roseaux, forêt qui répandait les hymnes des oiseaux, afin d'illuminer les maisons et les lyres, église dont la pureté monte en tremblant sourire, et guirlande d'éclairs le torse des rochers, brins d'herbes tressaillants comme des seins cachés, vallons pamprés d'azur comme ceux d'Ionie, jardin aux vies, au sein des roses, l'harmonie, saule dont l'aube blanche a baisé les cheveux, qui sanglotaient le long des rives, des aveux, plus attendris que ceux que les vierges soupirent. La flotte et triomphe un lumineux empire, dont les yeux sont les yeux d'or des soirs. Rivage parfumé d'enfants blonds, reposoir, de myrte où s'assied la nuit souffrante et grave, pain qui baignait vos clartés sombres dans les gaves, à l'heure où la montagne accueillante s'endort. Sommet où les couchants luisent en gouttes d'or, comme teint du sang pur de quelque cœur sublime, cabane qui penchez vos fronts vers les abîmes, pâturage et vous zéphyr qui les baisez, mer mouvante d'épis, chant radieux, laissez, tout compagnon, à qui l'éternité flamboie, mon âme, vous vêtir de sa naissante joie. J'apporte l'ode heureuse où l'amour resplendit, car un matin d'idylle bleue, vous m'aviez dit, vous tous qui me parlez avec des voix berçantes, abaisse, comme un ciel, ta lyre bénissante, sur notre force aveugle et sur notre beauté. Ombrage notre nuit de vivante clarté, et brûle-nous du feu de ta grâce féconde, pour que chante toujours en nous l'âme du monde, et qu'au temple éternel où grondent nos courroux, un peu de la souffrance humaine batte en nous. La coupe, suivant un vol de colombes, tu l'as surprise, à l'heure où le baiser des matinales brise, enivrait sa beauté d'une églogue d'oiseaux. Son réveil ingénu se mirait dans les eaux, et tu sentais monter, en hymne clair, vers elle, le frissellis de l'herbe et l'aveu des oiselles, le battement des rocs et de brume bleue noyée, et la plante des bois et des pics foudroyés, et l'émerveillement de la montagne énorme. Puis, sous une avalanche d'aube, au bord des ormes, les sanglots de la source où boite un faux ami, et les frissons profonds des chaînes endormies, et l'âme d'or des lys de murmures enflés, et tout le rêve verdoyant de la vallée. Tu mets là ta voix douce à cet orage pur, et la neige te dit, tu viens lorsque l'azur ça me déclare la face sombre des bruyères, t'agenouiller, mon enfant, pour la prière, devant
corps de fleurs et d'étoiles drapées. Vois, sur mes mains aurit l'odeur des foins coupés, la bouche de l'aurore heureuse s'est posée, et le ciel brille en moi. Le vin qui m'a grisé, et fait des pleurs d'amour que la nuit bleue pleura, les souffles des œillets embraseront les bras du feu clair qui ruisselle en mes veines ravies. Ma bouche amante apporte un océan de vie, l'universelle force étincelle à mes flancs. Laisse mes baisers d'or adorer tes bras blancs. Je veux que ma beauté sublime te nourrisse, et s'il faut à tes yeux des formes créatrices, afin de mieux sculpter ton rêve radieux, prends mon corps opulent d'où naquirent les dieux, au soleil caressé des roses renaissantes. Et pour investir mieux ton âme frémissante, de l'amour de mon âme où les astres ont lui, pour que tu sois le doux qui chante selon lui, pour que ton jeune luth, enivré comme une aube, tressaille aux plis que font les brises à ma robe, et qu'il soit fort et beau comme le blé des champs, pour que la joie du monde éclate dans tes chants, comme la vie jaillit des prairies éternelles, pour que ton cœur gonflé de l'or des ravenelles et des lents tremblements embaumés des bouleaux roule un torrent divin d'hymnes et de sanglots. Ma vie t'offre son sang impérissable. Bois-le. Et ses mains ont béni ton front d'un vol d'étoiles. Plainte. Dans le sentier, la voix plaintive du doux pâtre disait: Nez odorants du bocage bleuâtre, éteignez vos clartés. Mon chalumeau s'est tu. Mon chant sanglote au cœur des noisetiers tortus, que j'ai confié le secret qui m'oppresse. Car j'aime, sans espoir, la pâle enchanteresse, dont la forêt rieuse étoila les cheveux. En vain les sources d'or lui murmurent mes vœux. Elle me fuit au bruit des branches secouées. Je vois luire souvent ses tresses dénouées, mais j'ignore les mois de ses baisers berçants. Pourtant, pour attendrir son âme, tous les ans, au priable de mon jardin je fais l'offrande d'un agneau parfumé de myrte et de lavande. La maison. Un matin de ramier, la sente qui brillait m'a conduit vers l'azur d'une maison chantante, où diadémé d'ombre d'or les œillets. Vers moi seul a tremblé l'aveu de l'habitante. Berger, que j'ai pressé dans mes bras tressaillants, j'enrubane ta flûte en pleurs de ma pensée. Mes lys de leur regard de vie l'ont embrasé, et dans mon cœur coule le vin des saules blancs. Sous la ramure d'or des chênes tu grandis, comme l'abîme au buis abandonne son charme. La source mit en toi le don divin des larmes, tu murmures au vent ce que la source dit. Car vêtu de la laine illuminée du bois, ton rêve souriant, c'est de l'azur qu'il mange, c'est au bord des temps de l'harmonie qu'il boit, quand s'épanche la joie peureuse des mésanges. J'ai dit, tu m'enivras des flammes qui t'adorent. Ta foi, tenant au main des merveillantes fleurs, mis sous mes jeunes pas toute sa grâce encore, ta lèvre enflamme ma voix de rythmes étoileurs. Mon âme est simple et douce ainsi qu'un bruit de brise. Mon front, de sève en feu, les pins l'ont parfumé, et je chante
avec la candeur des mois de mai, les cadences d'amour que les pins m'ont apprises. L'Évangile. J'errais au bois, portant des fleurs. Là de ma course, je me suis, en passant, penché sur une source qui cache un bosquet d'ombre, où jouent parfois des fans, et j'ai bu son azur. Puis elle a dit, « Enfant, tu prends dans tes deux mains mes étoilements d'aube, pour qu'un peu de mon âme brille à ton luth probe, et que ta joie se mêle au rire singulier de la bacchante qui te suit dans les halliers. Solitaire, tu sais entendre ma voix douce, tu comprends la pitié des feuilles sur la mousse, et toute ta simplesse s'ouvre au roucoulis, que frissonne en mourant la brise au cœur des lys. Les citis t'ont dit les odes aurorées, dont tremble l'ombre, mais tes roses déchirées, par la ronce aux doigts noirs, pose-les près de moi. Je veux, puisque tu viens me boire mon émoi, te confier tout bas mon amoureuse vie. Le baiser brille au bout de mes flambes ravies, le chant des loriots me veille quand je dors, puis un satyre même, et sur le sable d'or, ses pieds nus ont laissé d'éclatantes empreintes. La flûte dont il joue, c'est les cadences saintes, qui berçait les bergers d'Arcadie. Autrefois, c'est le matin qu'ils chantent, et les vierges du bois, par d'étroites et verdoyantes avenues, ces accords charmés, à courte tenue, et dansent sur mes bords, dont la rosée, au son, son pipeau d'amour d'où sourdent les chansons. Tu l'entendras, il dort dans les fleurs. Sa demeure, un gave de houblon d'onde pure les fleurs, et le nez filier bleu l'abrite comme un toit. Vite, dans ce fourré de menthe, cache-toi. J'ai d'un clapotis clair interrompu le somme, et son réveil tressaille au bord des roses. Vois, l'étain déjà salue sa radieuse voix. Tu pourras répéter son évangile aux hommes. Stance. Puisque, jouant au bord des sombres pâturages, j'ai du son de ma flûte enivrer les torrents, et que Sion, au pied des nues d'or qui l'outragent, m'a vêtu de l'éclat de ses bras implorants. Puisque l'ample forêt chantant l'hymne des terres, ses lèvres de lys à baiser mes doux yeux, et qu'aussi la beauté dévore, au vent des cieux, mon cœur, comme le tien, de rayons solitaires. Puisqu'aux neuves lueurs d'un printemps éolien, mon cœur s'étoile à d'aube et de sonnantes grâces, qu'importe qu'on m'ait dit, tu n'es pas de sa race, et tous tes chants ne sont qu'un pâle écho des siens. Puisque le rêve emplit mes yeux aimants, qu'importe que ton âme héroïque ait renié mon nom, les fleurs ont salué le rêve que je porte, et pense sacre à ma voix de champêtre renom. Puisque ma lyre au sein des matins azurés, sans que le tendre cœur des fauvettes s'éteigne, répète les aveux des sauges et des prés, qu'importe que ton geste orphique la dédaigne. Puisque le vent le voile onduleux des sillons, parmi les blancs troupeaux frissonnants de sonnailles, et la charrue étincelante et les semailles, j'ai ravi l'allégresse aux hymnes des grillons.
parce qu'au livre vermeil des choses je sais lire les mots tremblants et purs que Dieu trace pour nous, et que l'azur des nids me surprend à genoux, qu'importe que la nuit se fasse sur ma lyre. Le verger, en ce coin d'ombre heureuse où nous nous abritons, peureux et doux, contre l'âpre vent de l'envie, chaque remis boit l'amour que nous portons, et notre ivresse luit dans la rosée ravie. Aux branches d'or les fleurissent des clochetons, et quand le pâtre est là de la route suivie, il s'assied sous cette ombre et pose son bâton. C'est le petit verger où chante notre vie. Une treille accueillante en guirlande l'entrée, et le mur qui le clôt est fait d'aubépins blancs. Nous l'aimons pour ses buis adonisés d'élan, et la douceur de ses lavandes azurées. Au fond, clapote une eau d'herbe verte parée, mais les nids font tomber de l'aube murmurée sur les mois des figuiers et des fusains tremblants, et nous rions avec les nids étincelants. Regarde, dans un flot de sauge et d'algues qui écange, la ruche bleue pour nous odore le miel pur. Et lorsque le matin s'accoude aux fleurs du mur, et que dans l'herbe rit la dame aux yeux étranges, avec les alisiers nous bénissons l'azur. Et parfois, attendant que les beaux fruits soient mûrs, sous les feuillages clairs où pépillent les mésanges, tu me donnes ta bouche et tu murmures « Mange ». École buissonnière. Bercé par les bouleaux, j'ai dormi cette nuit, les cheveux dans les fleurs, et je m'éveille au bruit que font les fleurs en s'éveillant. Dans la hêtraie, la trompette des nids sonne une joie sacrée, et ce matin m'est doux comme un baiser de toi. Les myrtilles ploient leur front sous l'odorante loi d'une brise qui prit son rire aux chèvrefeuilles, et je marche, les yeux fouettés de vertes feuilles, sous un dais de rayons et je ne pense à rien. Je bois, comme un vin frais, l'amour aérien, qui de chaque brin d'herbe émerveillé s'élève. La candide forêt s'est parfumée de sève. Elle épand des éclairs sous mes pas buissonniers, et sa voix chante, avec la voix des châtaigniers, l'éternelle douceur d'adorer et de vivre. L'azur lave son front, les tourterelles ivres se querellent de joie dans les lambrusques d'or, et leur rameux sentier m'en trouve un corridor que constellent les yeux des jacinthes qui jasent, car toutes les clartés balbutient des extases et m'illuminent l'âme avec de tendres voix. Tes lys me tendent leur calice et je bois, et m'attarde, enlacé de ramures aimantes, au rire d'une églogue blonde dans les menthes. La grotte, hors du bois, dans un pan du ravin violet, hérissé de houx bleu, j'ai découvert la grotte, lumineuse,
où le rêve heureux d'Isis se plaît. Un pèlerin d'azur s'en est fait le doux hôte. La porte verte au clair des roches la dénote, mais les mésanges d'aube en tirent les volets, quand tremble l'angélus des lys et que, dans les chèvrefeuilles rosées, des voix d'amour chuchotent. Les matins d'or sur la terrasse émeraudienne, le chamaillis des nids d'un peu d'aurore dîne dans des plats faits de calices miraculeux. Il y vague comme une âme de tourterelle qui rend la paix plus douce au bon ermite bleu, vivant du fin parfum des buis et des érelles. Le chant des porteuses d'eau. Sur les chênes, le soir s'assied, couronné de roses lointaines, et près de l'antique fontaine, les vierges étoilent leurs pieds, de cyclamène et de verveine. Puis elles chantent. Déjà l'eau bouillonne à flot dans le grès rose. Les paupières des prés sont closes, et la source au pied des bouleaux incante l'herbe qu'elle arrose. La nuit lève ses sombres mains, et, pour embraser les jasmins et rendormir les hoqueux, pavoise déjà nos chemins d'un firmament de torches bleues. Car Phébé s'avance nageant au sein des vagues assoupies, et, sous ses regards indulgents, luisent les margelles d'argent comme des nymphes accroupies. Et chaque feuillage qui tremble enlace un ciel d'anges berceurs, tant l'heure est apaisante. Il semble, sur l'étain et sur les trembles, il pleuve des pleurs de douceur. Comme les muses de l'été, saintes de violettes noires, dans les soirs sacrés de clarté, nous tendons la seule beauté que les poètes devraient boire. La forêt, d'un geste étoileur, pour qu'un rythme amoureux endorme le Dieu qui veille au cœur des ormes, dans un vaste ouragan de fleurs, défait sa chevelure énorme. Et quand les colombes souffrantes s'en viennent prier près de l'eau, chaque ramure murmurante, qui voit en elle des parentes, couvre de rêves leurs sanglots. Printemps, l'harmonie que tu bois, berce éternellement nos chaumes. Nous sommes belles et les bois, dont nous dérobons les flambois, nous adorent mieux que les hommes. Les genêts et les houblons mûrs parfument de flammes nos robes, le travail guide nos passures, et le bruit des blés salue l'aube, qui lavera les fronts impurs. Lorsque, sous un amas luisant de menthe bleue, nos paniers ploient, on attire nos saines joies éclatent enflammées du sang dont ton éternité rougeoie. Pour rendre les maisons plus pures, nos tabliers sont pleins de lys, et nos vases ont recueilli l'eau sainte qu'enfle le murmure que fait le vent dans le gaulis. Soir de pardon, ta manne d'ange tombe sur les champs et les granges pour que nos mains ornent de fleurs le foyer du pauvre qui mange le pain amer de la douleur. Ô vous, qu'un rêve noir oppresse, dans le labeur béni des jours, écoutez les chants qui caressent. Nous portons les lys de l'amour et les rameaux de l'allégresse. Et toi, terre aux yeux rayonneurs, nourris-toi de nos voix dorées, pour que tu sois toujours paré du rire ardent des moissonneurs et des glaneuses enivrées. Et vers l'Orient moins rebelle, elles partent, graves et belles, portant, dans le soir qui s'endort, sur leur front qu'a fleuri si belle, d'étincelantes cruches d'or.
l'heure des larmes. Près de moi, la forêt palpitante pleurait. Son cœur sombre épanchait, comme une urne compant, des larmes que buvaient les camomilles blanches. Et, prosterné d'amour, j'ai dit à la forêt, « Vierge amante, toi dont les gestes de lumière ont pavoisé d'éclairs plus doux l'azur vieilli, tu charmes les oiseaux aux portes des rivières, ta robe porte un printemps d'aube dans ses plis. L'âme des frênes blancs habitent ton alcôve, et quand s'éteint l'adieu de la vallée qui meurt, en toi prit une mer d'adorante rumeur. La nuit s'enchante au parfum pur de tes yeux mauves. Sous les barivoles entrefaits des feuilles vertes, l'herbe chante au baiser de tes yeux agrandis, d'hymnes d'astres. La nuit sublime t'a couverte, et sur un lit d'asphodèle tu resplendis. Ta voix mignonnée, comme une voix de femme, sanglote avec la source et le lierre amoureux. Et puis, confie aux fleurs les prières de flamme, que disent en riant les ramereaux entre eux. L'été t'a couronné de roses immolées, plus grondantes d'azur que celles de Sorrente. Oh, le murmure des genêts agenouillés, devant l'humide éclat de ta beauté pleurante. Bénissante, tu tiens tes longs voiles baissés, pour peupler de ramiers les cabanes berçantes, et tu me dictes, quand j'implore l'aube absente, les hymnes que la brise heureuse a balancés. Ah, pour te saluer mes mains se sont fleuries, de la neige qui tonne aux cimes des buissons, les sauges m'ont appris tes lyriques leçons, je t'apporte le rêve embaumé des prairies. Que mes clartés de tes alarmes te guérissent, toi dont j'ai bu la pure joie de ton aveu. Sur mon timide luth pose ta lèvre en feu, pour que dans cette nuit d'hymen un chant mûrisse. Et la déesse, aux bras odorants, murmura, « Elle est douce l'heure d'amour que ta voix sonne, comme un baiser de brise aux branches de mes aules. Viens, mon lit fait de fleurs t'offre ses vierges draps. Erre-toi mes seins des lambris comme à l'approche du Dieu qui dans un baiser d'or le sculptera. Les colombes sacrées sont descendues des roches, rien n'égale le charme immortel de mes bras. Déjà, comme des yeux, s'éveillent les l'empire, ces diamants de ciel qui parent mes pieds nus. Par le chemin des bruyères tu es venu, bois la mélancolie que cette nuit m'inspire. Entends gémir les fleurs que ma tristesse effleure, toute ma chevelure embaume le goulis, et je t'embrase l'âme aux larmes que je pleure, ton chant naîtra de la lumière de mes lys. Je t'ai vêtu de la grâce que je portais, et ton désir sombrage à ma pudeur d'amante. Les étoiles ce soir te seront plus clémentes, quand je pleure le cœur des ménades se tait. Le vent tremble et meurt leur amoureuse antienne, et, te voyant si pâle au pied de ma douleur, comme pour mieux unir ma douceur à la tienne, je répands sur tes mains la rosée de mes pleurs. L'angélus descente, ta bouche, aube de lait, baisant l'éveil des trembles, illuminait le front des promontoires bleus, quand un fond de l'orée de buis miraculeux a dit aux santes d'or où des narcisses tremblent. Oh, vous, luisant du sang des narcisses moroses, vous qu'enivre la joie des dieux et des oiseaux, qui naissait comme Aphrodite au bord des eaux, et qui, comme elle,
vous couronnez d'humbles roses, vous dont l'herbe tressaille et dont j'ai foulé l'herbe, les pieds ensanglantés de fleurs et de rayons, vous avez éveillé mon enfance superbe dans un chaste émerveillement de papillons. Car en vous s'est ouverte, ainsi qu'en un doux temple, mon âme et sa ferveur sauvage pour l'azur, et vous parez de tout l'éclat des rameaux amples, les colombes que vous offrez à mes doigts purs. Vous suspendez des luttes aux genièvres rêvants, et vous tendez aux genêts la chair des murs. L'amour d'Atis vous berce et l'azur vous murmure, l'hosanna des cieux clairs et des matins vivants. Et les santes aux pas troublants ont répondu, comme toi nous aimons les cimes murmurantes. Nos bras mélodieux vers l'azur sont tendus, et nous livrons au vent nos lèvres d'amarante. Des voiles brillants de papillons y viennent boire l'odorante douceur des baisers rajeunis, sur nos seins renaissants qu'une déesse moire, et séraphins en pleurs posent leur lutte bénie. La brise ouvre son âme aux herbes qui nous vêtent, un peu de ciel nous dore et les chênes nous font, des arceaux de verdure heureuse où les fauvettes piquent comme des fleurs enflammées, leurs nids blonds. Et nous chantons avec les nids qui nous adorent, et nous faisons, aux lueurs douces de leurs cris, scintiller dans les cœurs humains des voix d'aurore. Dans nos fleurs nous baignons les pieds nus de Caris. Sanglant sur nous, le ciel, tel un beau songe, tombe, mais l'aube attendrissante enrubane les houes, afin que les enfants foulent nos gazons roux et que le bois embaume un printemps de colombes. Notre candeur s'ombrage au temple des taillis. Sur nous, au gré des vents, grondent les feuilles glauques, les rocs coiffent nos fronts de lumineuses loques, quand écate nous tend le sombre lait délice. Nous promenons les mois des amants éperdus, vers qui sonne le rire ardent des asphodèles, et parfois, pour eux seuls, à nos yeux étincelle l'azur mystérieux des horizons perdus. Nous saluons dansant, de roses et d'accords, la venue des pasteurs dont les pipeaux résonnent, car les troupeaux sacrés en passant abandonnent à nos bras blancs de beaux flocons de laine d'or. Près de nous, pour calmer quelques nymphes malades, dans la forêt profonde où flamboient des fruits mûrs, une cabane éveille, au clair de son seuil sûr, le bucolique écho des flûtes de l'Élade. Puis, au charme, en allant de vallée en vallée, parmi les métairies et les fromments divins, nous tendons dans le soir aux muses étoilées, les myrtes des coteaux et les lys des ravins. Mymphibus, dont le char brillait comme un brasier, leva ses triomphales torches. Les saintes, qu'enlacent les frissons du jour extasié, reprirent, en riant, de leur voix blanchissantes. Toi dont l'âtre rayonne au fond des roches creuses, faune doux, qu'a nourri notre voix, nous t'aimons. Tes passèmes nos nuits de clarté ténébreuse, et tes chants l'ampleur des gaves et des monts. Les soirs où des aveux priaient en toi, devant le cortège fuyant des faunesses surprises, nos éclatantes mains ont essuyé souvent tes pleurs dont s'enchantait le chuchotis des brises. Nos flancs portent pour toi l'azur mouvant des prés. Tu guettes, radieux et brûlant, les passantes, que le matin para de grâce innocente, car nous avons mené tes pas au bois sacré. Les timides ramiers ont lui dans la clairière. Regarde, entre les bras ondoyants des halliers, où tremble un bleu torrent de tumultueux lierre, une nymphe, les mains aux cieux, t'a supplié. Un angélus de flamme éclaire la feuillée, les fougères d'or vert se signent à genoux, et sur les romarins des rives réveillées, des prières d'amour palpitent. Laisse-nous. La vie monte déjà, comme un fleuve,
les plaines. Nous entendrons le flot des sèves éclater, puis aux hymnes retentissant des marjolaines, nous conduirons les hommes doux vers la clarté. Pour qu'en l'hymen des blés et des champs salutaires, la tremblante tribu des dieux et des semeurs fasse jaillir sur eux du cœur vibrant des terres la blanche étoile pacifique du bonheur. Le sacre du poète. Dans ta lèvre sacre d'étoiles son attente, frissonnante de pleurs, tu lui parlas d'abord, comme parlent nos vives aux herbes de ses bords, de l'amour douloureux des prairies grelottantes. Ensuite, tu chantas, mes candides baisers sont doux comme un matin d'azurante harmonie, mais ta voix que ma voix sut diviniser garde la joie de mes paroles infinies. Ton front, qu'assombrissait d'enfantine tourmente, au rayon de mes yeux, je l'ai fait rougeoyer. Paré de fleurs, voici mon corps. Je suis l'amante, dont les sublimes mains d'aurore t'ont choyé. Tremblante, j'ai béni de ma vie de lumière, afin que de toi naisse un hymne flamboyant, le luth que t'ont tendu les dieux en te voyant. Et j'enflamme tes pas de rose et de lierre. Lève le plan d'éclat vers les 9 saintes sœurs, ton luth pesant de chants mûris comme un automne, et que ta grave voix talentueuse tonne, avec des bruits d'abîmes inconnus et berceurs. La terre roule des sanglots, fais-les revivre, au soleil de la route aimante que tu suis. Ma force d'or t'éclaire et mon rêve t'enivre, tous les astres d'aube en tes beaux yeux en lui. Ô héros, je t'accueille avec espoir, sachant qu'en toi tressaille une âme au rythme fiancé. Près de ta rive on retentit d'antiques chants, et tu portes la lyre éclatante d'Alcée. Or, je suis la déesse au sein pur, qui subsiste. Je t'offre dans l'azur mes bras resplendissants, et par ma voix guidée, déjà tes chants naissants illuminent d'un peu de beauté l'homme triste. Et puisque pour grandir l'homme, tu viens prier, et prie d'un divin culte au temple de Cybèle, tu sauras la douceur de mes colombes belles. Je nimberai ton front de mes plus purs lauriers. À Saint-Georges de Bouélier, puisque la forêt lumineuse, au Saint-Georges de Bouélier, t'ouvris les sentiers familiers des bacchantes et des faneuses, puisque, dans leurs agrestes courses, les nymphes qu'adore le vent, sûres t'extasier souvent, ton âme heureuse au bleu des sources, puisque tes yeux splendides de verre, la nature et ses vertes granges, au fracas de flammes étranges, soudainement se sont ouverts, puisque la foi stèle tes yeux, et que les strophes de lumière, que ta lyre dérobe aux cieux, épanouissent les chaumières, puisque notre terre bat toute, au cœur de ta lyre enivrée, et qu'à genoux le monde écoute, la voix des héros que tu crées, puisqu'au bois où tu la promènes, sous l'éternel soleil des nids, et glisse et penche en pleurs bénis, qui font briller tes mains humaines, puisque ta jeune âme qu'enchante,
la voix des brises et des eaux, tressaille l'âme des roseaux, aux vivantes harpes vibrantes. Puisque, tremblant, tu te recueilles, lorsque les rossignols troubleurs, qu'éclairent les flambeaux des fleurs, mêlent leur hymne au bruit des feuilles. Puisque pour t'adorer sans doute, une blonde escorte d'enfants agite des lits sur la route, où chantent tes pas triomphants. Puisque tu viens, éclaboussant, d'allégresse la joie des roses, et que, dans nos nuits, ta lie rose, je t'ai décrit resplendissant. Puisque, sous d'admirables dais, tu charmes les fleurs que tu foules, magnifique Dieu qu'attendait l'âme douloureuse des foules. Tu es celui qui porte la grâce et les prophétiques rayons. Sur nos chemins noirs tes haillons laissent de flamboyantes traces. Gloire à toi que salue l'azur et que la terre heureuse adore. Ta voix fait, dans les matins purs, surgir la foi dont tout se dort. Tu es l'Orphée des demains promis. Comme un soleil, lui, ta pensée, sur l'humanité harassée. Gloire à toi qui nous as soumis. L'aurore des terrestres fêtes se lève, chantante, aux clartés de tes sombres yeux de prophète. Salut, doux porteur de beauté. L'azur parade d'antiques flammes, ton vaste front illuminé, ton lutte dans le désert des âmes, tel un flambeau d'or, a tonné. Tu nous viens, saint de fleurs, prêchant le culte de la vie splendide. Vers l'éternel Isis tu guides les hommes que troublent tes chants. Tu jettes à l'humanité qui, vieille hélas, balbutie tes éclatantes prophéties en rythme beau comme un été. Le vent sur les âmes meurtries, un flamboiement de chants nouveaux, tu solennises les travaux de l'homme qui peine et qui prie. Tu portes la manne de joie qui fleurira dans tous les yeux, la plaine où dort le blé joyeux, au son de tes hymnes, on doit. Les monts, les forêts et les champs t'élèvent des apothéoses, et, dans l'allégresse des choses, ton beau luth embrasé de chants, à l'éclair des foudres pareilles, convie les hommes solitaires aux belles fêtes de la terre, aux saintes rondes du soleil. Chantre d'églé, de l'aube des sources sonores, en qui la belle voix des dieux a resplendi. La mer s'enfle vers toi des chants qui vont éclore, quand les merveilleux enfants des hommes t'ont dit. Tu nous révélas l'ordre et la beauté des choses, toi que les bois ont enivré de rire blanc. Tu sais l'hymne des lys et des orphiques roses, et tu fleuris nos fronts de myrrhe te consolant. La nymphe aux sombres yeux d'azur fut ton élu, son cœur pacifia ton cœur. Quand tu nous vins, les ombrages t'avaient appris les mots divins. La terre t'avait dit, héros, je te salue. Au temple gronde un cœur de verdoyant clairon, que les sureaux pieux investissent d'ombelles. L'heureuse Amadriade avait mis à ton front la clarté des levants et des étoiles belles. Flore t'offrait l'éclat de ses seins nus ou d'or, un ciel mystérieux de grappes ruisselées. Tu revenais, plus grand, l'âme toute troublée, de ton hyménée chaste avec les sources d'or. La beauté sanglotait, en deuil comme une veuve. Ton luth brillait du sang des dieux dont il éteint, et dans la gloire éblouissante des matins,
tu jetas la douceur de tes paroles neuves. Tes poèmes moitaient de baiser les chemins. La vie vers toi tendait ses beaux bras de faunesse. Tu disais, chantons l'amour pour qu'elle renaisse. Et les vierges joignaient leurs étoilantes mains. Et les méchants obscurs qui s'en vont régnant, l'opulente rythmée des moissons et des brises, les femmes que le cœur des fleurs n'a point éprise, tous, au bruit des clartés, te suivaient en priant. Tu répondis, les sycomores et les houx, dans l'urne de mon cœur mirent l'encens des joies. Et si mes chants sont beaux, c'est pour que l'homme croie à la vie qui triomphe au creux des vallons roux. Ainsi qu'à la mort, lui, aux fêtes des matins, et sur les prairies ruisselle mon ivresse, je viens exalter l'œuvre et bercer le destin de ceux dont l'âme lasse éclose à l'allégresse. Puisque la foi se fane et que les pauvres pleurent, indifférents au soir qui me laisse troubler, je viens mêler, au seuil des rustiques demeures, toutes mes stances d'aube au tremblement des blés. Médisant la candeur des humbles dans l'étable, je fais luire la joie sur leurs plaintifs foyers, pour que toujours le pain ensoleille leur table, et que leurs doigts d'enfants se joignent pour prier. Et je conduis, avec des chants, leurs pas obscurs, vers tous les éblouissements qui me bercèrent, voulant que les coteaux fassent leurs yeux plus purs, et l'azur apaisant, plus douce leur misère. Et comme sur la glèbe douloureuse, ils prient, sans que le ciel s'en trouve à leurs sanglots, afin que tout sur notre terre sainte leur chérit, j'apporte les clartés d'amour dont ils ont faim. Eux chantaient, verse-nous ta flamme cadencée, toi qui portes la grâce et la bonté du juste. Ton luth, bénissons l'homme et son labeur auguste, et pend le vin de vie en lyrique rosée. Ton âme pure, au son des chants, ruisselle toute, tu vais d'harmonieux rayons tous les vouloirs, en toi le sang des terres bat, et l'on t'écoute, ainsi compris à l'heure où naissent les grands soirs. Ivre d'amour, ton luth disperse au vent humain, comme un vin de lueur les semences croyantes, tu domines le monde, et les mers flamboyantes ont soufflé des éclairs d'épopée dans tes mains. L'âme du monde brûle aux flammes de ta foi, d'où chantre, et nous nous prosternons devant ta lyre. Ton héroïque muse a nourri nos délires. Eurydice s'en vient, suppliante, vers toi. La terre immense, crie d'allégresse en voyant tes clartés. Et demain, sur les bouches des hommes, comme un vaste feu d'or fulgure au sombre dôme, ton beau nom immortel volera, flamboyant. À Paul Verlaine, toi qui voyant le mal planer au front des hommes, sema la vérité dans les vivants sillons, et qui jetant la joie en nous comme des baumes, fit défaillir nos yeux des feux dont nous brûlons. Toi qui vêtis devant les riches de la terre ta pauvreté d'amour, ton cœur d'unique foi, mais qui, le sceptre en main, ne sut pas être roi, parce qu'en toi pleura des flammes solitaires. Ô toi qui fus l'aimé des muses, d'où Verlaine, la blonde Isis berça ton luth appesanti, et ta voix pure, au cœur des hommes retentit, comme un matin d'éclair, tempête au noir des plaines. Tu baignas ta douleur, loin des fleuves brumeux, aux fontaines d'azur où les nymphes se mirent,
Puis au rire des nids étincela ta lyre, vaste comme les flots, éternel comme eux. Tu conquis au flanc bleu des forêts étoilées, le bucolique amour des sources et des vents. Les lys t'ont révélé l'âme des soirs rêvants, ton cœur bat aux sanglots des flammes en allée. Et nous livrant-tu le livre que tu lus, aux mouvantes clartés de sang des soirs qui tombent, tu fis surgir des bois sacrés qui n'étaient plus, un jardin embrasé d'azur et de colombes. Aux torches de ton œuvre immense une aube alluie, et la déesse froide, au sein sonore, est morte. Les palais ruisselants de gemmes sont détruits, ton magnifique geste a fait crouler leurs portes. L'humanité nouvelle a pleuré dans tes pleurs, un jeune ciel tonnant d'éclats d'azur s'éveille, la voix des vierges brille à ton âme pareille, et nos lyres flamboient comme d'immenses fleurs. Nous sommes ceux que ton amour a désignés pour annoncer par les cités les fières joies. De feu chantant nos pas, dans le matin rougeois, les roses de leur sang nous ont illuminés. Polymnie a baisé nos lèvres éternelles, nous avons bu le charme et les sourires doux, dans les frissons extasiés des ravenelles, et l'étoile des soirs a palpité sur nous. Comme toi, nous aimons la menthe lumineuse, de toutes les clartés qui bercent les matins, nous luttons d'arborer la santé des glaneuses, dont l'allégresse, au vol des papillons s'éteint. Et vois, ô Lilian divin qui fut maudit, pour avoir de tes chants ressuscité le monde, déjà, comme nos luttes, le monde resplendit, des flammes d'or dont tu trouas la nuit profonde. Et puisque ta simplesse au bas nos fronts d'apôtres, et que pour mieux revivre en nos rêves, tu meurs, puisque la plaine, au vent futur de nos clameurs, ondule un rire d'or de seigle et d'épeautres, puisque le ciel reçoit ton verbe dominant, et que la nymphe en pleurs, vers tes yeux s'est penchée, puisque brillent, les soirs, sous nos pas résonnants, tes caresses de lyre endorphiques jonchées, puisque la fleur d'amour aux yeux resplendissants est éclose du sang de tes sublimes plaies, l'éternelle chimère éparpille ton sang, puisque nos mains ont recueilli tes larmes vraies, puisque vers ta douleur notre amour s'en alla, et que tes yeux sont clos aux visions souffertes, dors sous l'envol des lys et des roses offertes, délaisse aux fleurs ton front que la muse étoila, puisque ton nom préside au glorieux lever, que dans l'éclat bleu des êtres et des roses, nous marchons au sommet où tes pas ont rêvé, que ton cœur douloureux sous nos hymnes repose, puisque toujours ton luth sanglote dans les branches, les plus poignants, les plus humains des sanglots, si qu'il est la douceur des anémones blanches, ou le chevalement prophétique des flots, puisque l'humanité méconnaît le ciel bleu, dans le dédain de l'idéal dont on la prive, sois le consolateur, et qu'à ta foi de Dieu, dans nos âmes d'enfants, éternelles, revive. Puisque la route au rail une foule rebelle, au clair de tes flambeaux élus, nous la suivons, que, comme toi, vers les fronts là, nous élevons des chants pour faire aimer la vie puissante et belle. Puisque sonnant l'appel des azurs attendus, notre lyre s'éclaire aux lueurs de jacinthe, agite, Dieu nouveau, vers nos beaux fronts tendus, le merveilleux rayonnement des palmes saintes. Léon Deschamps, toi
dressa au pur poète des couronnes, d'héroïques lauriers dont l'éclat radieux est semblable à celui des lauriers qui fleuronnent les autels que l'Hélade élevait à ses dieux. Toi qui pris au beau luth d'où goûte un divin sang, comme des homélèses bleu coulent les baumes, les chants d'aube pour rajeunir le front des hommes, toi qui bâtis à l'heure un temple éblouissant. Déjà tes yeux ont lu les mystères savants, car Apollon a clos, aux terrestres lumières, tes mortels yeux plus doux que les grands lacs rêvants. Tu veux l'éternité de ta forme première. Et nous voici, nous tous que ton cœur adorait, prosternés de sanglots devant ton départ sombre, et nous prions vers toi comme pleurs. Dans l'ombre, les cieux quand un soleil triomphant disparaît. Les dieux ont bu ta jeune vie dont ils nous privent, et notre appel d'aurore est mort au bois pleurant. Et nous marchons vers les jours d'or, par les torrents, mais sans ta voix pour en illuminer les rives. Puisque tu vis au sein des séraphiques flammes, où s'élabore l'âme éternelle des mondes, que nos désirs vains ta tendresse répondent. Donne-nous le pain pur qui nourrira les âmes, fais ruisseler en nous comme un fleuve joyeux l'azur qui brille au front des heureuses journées. Puis de ton rêve éclaire un peu les destinées. Donne-nous le soleil qui ravira les yeux. Fais que notre allégresse enguirlande les bras et remplisse la vie de l'homme solitaire. Tu sais que de la joie auguste renaîtra l'étoilement promis aux fêtes de la terre. Que de ton souffle élu, notre souffle s'imprègne, enivre notre lyre au vin de tes clartés. Nous voulons refleurir les yeux de la beauté, avant d'en imposer au monde le doux règne. La terre nous invite à si lyrique joie, nous t'apporterons l'or de ces hymnes tremblés. Au soleil de nos cœurs, ton beau rêve flamboie, comme la plaine brille aux lumières des blés. Reviens comme un dieu d'aube enivrer les bouleaux. Tu berceras les bois de pitié bénissante. Tu feras battre en nous de fécondants sanglots, et nous boirons ton rire aux branches frémissantes. Dans les combats divins soit notre ardente entièreté. Dicte-nous l'amour des universelles lois. Nous achèverons l'œuvre humaine près de toi, dans l'exemple éclatant de ton âme indomptée. Et si la nuit plus sombre arrête nos pas clairs, que ta force immortelle en consume les voiles, pour qu'un vent d'harmonie pourpre nos fronts d'éclairs, et qu'à nos luttes scintille un univers d'étoiles. Parole du matin. Vierge, à l'heure gaie où le dieu des haies ordonne à ses fleurs de s'entr'ouvrir toutes pour calmer les doutes et sécher les pleurs, tes bras de prière laissent aux clairières leur fumant burnou, et dans leur armure des érelles mûres tu brilles pour nous. Nos lèvres murmurent des cadences pures lorsque nous voyons ta robe sacrée, que l'aube apparaît d'éclatants rayons.
Tu gardes l'amphore d'où jaillit l'aurore des joies qui seront. Tu tends les couronnes que Phébus te donne pour sacrer nos fronts. Sur la terre aride, ta venue candide sema des voies d'or dont la belle flamme est faite de l'âme de tous les dieux morts. Tu construis nos voies du ciel qui flamboie dans tes yeux d'azur, et tes bleues colombes posent sur les tombes des sourires sûrs. Tu chantes la vie, déesse assouvie de divins desseins. Aux statues de Grèce, tu pries l'allégresse qui luit sur tes seins. Les hommes qu'enlace la misère lasse ne sont plus rivaux, car la terre entière a bu la lumière de ton cœur nouveau. La terre est rosée comme une éposée. Tu mis, quand tu vins, des mannes de rêve sur toutes les grèves et tous les ravins. Quand tu nous convies aux jeux ravis et rythmes précis, nous voyons renaître sous l'azur des êtres les soirs d'Éleusis. Partout où tu passes, se répand la grâce de tes belles mains et ta bouche enfante, l'aube triomphante des heureux demain. Tu nous as dit, faites, que toutes vos fêtes soient pour les lépreux. Chantez, puisqu'ils souffrent, sur le bord du gouffre, des hymnes pour eux. Devant les cieux vides, que vos voix splendides rendent l'homme doux. Dans vos divins codes, inscrivez des odes qu'on lise à genoux. Et faites l'offrande de vos âmes grandes, car vous seul avez la brûlante force qui fondra l'écorce des humains névés. Et depuis, nos lyres ont les grands sourires de beaux lys vermeils. Par les routes sombres, nous clamons dans l'ombre des cris de soleil, pour qu'aux ondes neuves, le monde s'abreuve, et qu'à tes clartés, toute joie fleurisse, pure créatrice de toute beauté.